Reedel kohtus Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart Eestis töövisiidil viibiva Hiina rahvavabariigi kultuuri- ja turismiministri Luo Shuagangiga. Minister avaldas Tallinna linnale tunnustust juba 10 aastat korraldatud kõrgetasemelise Hiina uue aasta vastuvõtmise eest ning kiitis Tallinna ilusat vanalinna ja külalislahket atmosfääri. Mõlemad väljendasid rahulolu, et Eestit külastavate Hiina turistide arv on viimase 5 aasta jooksul 3-kordistunud. Tallinnal on Hiinas 3 ametlikku partnerlinna, Peking, Chengdu ja Hangzhou. Lisaks külastab igal aastal Tallinna arvukalt delegatsioone teistest Hiina linnadest. Eelkõige tuntakse huvi Tallinna targa linna lahenduste ja e-teenuste vastu.